Anggota DPRD Banjarmasin, Dapil Banjarmasin Utara, melaksanakan kegiatan penelaahan wan aspirasi warga di kantor Kecamatan Banjarmasin Utara. Dalam reses di hari ketiga, menghadirkan warga Kelurahan Alalak Tengah wan aspirasi yang disampaikan masih terkait pembangunan infrastruktur nang balum merata, di antaranya permasalahan jalan, titian, wan wadah membuang ratik. Anggota DPRD Banjarmasin, Dapil Banjarmasin Utara, melaksanakan kegiatan penelaahan wan aspirasi warga di kantor Kecamatan Banjarmasin Utara mulai 1 hingga 3 Juli 2021. Dalam reses di hari ketiga menghadirkan warga Kelurahan Alalak Tengah mulai baisukan Sabtu 3 Juli 2021. Bubuhan wakil rakyat dalam menghadapi konstituennya di masa pandemi COVID-19 ini dibagi dalam beberapa sesi. Anggota DPRD Banjarmasin M. Ismail Ibrahim, wayah ditakuni Prima TV, memadahkan, pembangunan infrastruktur nang balum merata kembali mencuat, di antaranya permasalahan jalan, titian wan wadah membuang ratik. Menurut politisi Partai Bulan Bintang ini, jalan di wilayah Alalak Tengah masih perlu pembenahan, khususnya di komplek permukiman warga. Begitu jua titian di bantaran sungai nang perlu perbaikan karena warganya hidup di bantaran sungai. Tiga. Yang pertama Sugimukti, Kelurahan Sugimukti, kedua Kelurahan Pangeran, hari ini Kelurahan Alalak Tengah. Permasalahannya itu hampir sama dengan warga-warga yang lain. Kebetulan Alalak Tengah ini kan ada yang di komplek, ada yang di pinggir sungai. Jadi ada perbaikan jalan komplek, ada titian yang di sungai-sungai itu kan, titian yang mereka minta perjuangkan. Terus juga ada gerobak-gerobak sampah. Kayaknya nih setiap kelurahan tuh permasalahannya tuh gerobak sampah tuh hampir merata mereka tuh minta difasilitasi lah. Nah, itu. M. Ismail Ibrahim menambahkan, warga di wilayah Alalak Tengah jua memerlukan bantuan gerobak ratik wan meminta wadah pembuangannya kada jauh dari kawasan tersebut. M. Ismail Ibrahim berjanji akan mengupayakan aspirasi warga ini baik melalui dewan maupun ke instansi terkait di pemerintah kota. Banjarmasin Utara ini hampir sama dengan Banjarmasin Selatan karena itu infrastrukturnya karena dianggap daerah pinggiran. Beda dengan Banjarmasin Tengah, Banjarmasin Timur sama Banjarmasin Barat itu kota. Ya. Nah, itu infrastruktur yang mereka perjuangkan, minta diperjuangkan. Coba lihat yang di pesisir sungai-sungai itu. Susah mereka membuat pembuangan sampah di mana. Sama di sana kayak di selatan pinggir sungai jua, jadi handaknya tuh membuang sampah tuh tinggal ke sungai aja lagi. Sedangkan itu kan kada dianjurkan lagi. Nah, jadi memang perhatian pemerintah itu tempat pembuangan sampah tuh nah di mana itu harus dicariakan tuh. Jangan terlalu jauh, kasihan nang petugas yang memberikan sampah.